siku ya leo, mwongozi wahe raisi wahe daula, na utwalia masuala mbali na mbali ya uhusu mwendo wahe daula yahatru. Pvo ni masuala ikao ndo yatwaliwa usiku wa leo inu, nukutwa ya sharia lazimu yende harumwa le baraza la mawakala lahusu urandjia harumwa mkataba wa uunda shindo ihuu sha Afrika, shindo ikao ngashitarajiwao pvanu omwaha 2028, shike shindo shidjo urwawa le tumo nane mapesa yahe Afrika pia. Ngaridjuwa uka ngapvo mikontsi mindji harumwa le bara la Afrika, ikao ni mikontsi iyo ngaisaidiao omtsanganyiho wa Afrika. Halafu inu yambwao zone de libre-échange inu, ikao raisi wahe daula haka mengoni mwa wandru waisinya, waitria ndziani, apvaha nge lazimu pvadje sharia, emawakala wa Komoro wakubali, ya ukaya sisi wanashama, na rikubali omwendo unu, uka rifanye shindo shahe Afrika kamili, na ikao sa wakubali, raisi wahe daula yasinye, halafu esa iyo, ritrie ndziani mipango mbali na mbali ikao ngaidjo ka uribalia hata mpaka ritsanganye ezindo zahatru shike shindo idzima, sha ubalia omwendo usoni wahe Afrika. Na wataalamu wendji wa tumo, waaminio ukaya kaya shindo shinu shikantsi, basi omwendo usoni wa Afrika ngodjo, basi djo mkinisha washinde wa rattraper emaha yontsi pia wailatsa harumwa emaha pvira yi. Ya pvili ya la hadisi, yakao hadisiwa leo, ndo mtakabadhi usha wahe ze hazi ikao zidjo fanywa ni Semlex, zirengwa ne daula, ha mwishiliano na mdungamano. Basi no wananyasi wa Semlex ikao wo ndo waribaliya ye teknolojia nyumeni inu, sha ngaridjuwa uka pvwaka mkataba yawanika muhula, omuhula wo uhisa, wapvaha nge lazimu ye daula itamalaki, itamalaki namna yahe teknolojia inu, izo mengoni mwa zandru no mkataba uwo, unge wanu waendeleao waone namna ya mwelewano, wa ushinda wandru wadungane harumwa omva uwo, sha wandru waelewe ukaya mkataba uwo sa ukaza kifu, apvaha wa Komoro ndo walazimu warengeze dhwamana iyo. Halafu wajau na msomo udjo hudja wahusu mdjuwa ukaya code, wafanyiwa code pénal ya nyumeni. Donc, code pénal ya nyumeni iyo nge lazimu mahakimu, harumwa ze daraja mbali na mbali, washinde wajiapproprier, waidjuwe nonono, waitrie ndziani, na ustehi izo ikao, izo Wakomori wandzao, watsaha, zasababisha mabadiliho yatso mashashi harumwa e code pénal, donc, ngapvadjo fanyiwa formation yaho wandru ikao wahantsiwa wadjo irumia haina wakati. Lahadisi wajau le suala lahe mpira. Katiba, no? Katiba, katiba. Mpira wahadisiwa leo, mwa muda mshashi yapvo, ni upande wahe D1. Sha ze terrain zahantsiwa uka ze match zo ngazidjo ka Moroni, Hombo na Fomboni. Kazina uka mara uba, tsi daima. Ngaridjuwa uka zo ka zindji, sha ngazidjo etalewa. Na ngazidjo upvira huis clos. Harumwa haina ekipu, ngedjo kana wandru 25 bahi. Ridja wajau harumwa le suala lahe covid. Madhahiri mwonao, ngamwonao, alhamdulillah. Na ngarimshukuriao ni nyontsi pia, ha ukaya ngaristehi haku haku. Zila shartwi za lazimu zistehi ili rishashize owade unu. Owade ngono na upvunguha, upvunguza hadisi hadisi. Bisi wala pvaha harumwa 200 cas actifs, harumwa entsi kamili. Ngaridjuwao apvaha, ama ngaridjuwao nonono. Omahala owade uliyo haudhiro mbapvi, oka iho, na hunu centre, hunu Ngazidja, iho Fomboni na Djwaezi, Mwali, iho Mtsamdu na Wani na Domoni, Ndzuwani, iho ndo mahala owade ulo hakusha, sontsi pia lazimu rifanye jitihadi ili rwane nuwo uhise almuradi. Izo ikao, wazihafilisha wandru wontsi pia, ngaridjuwao ukaya Wakomori, dje maranya waheze ntsi mbali na mbali, walindao ze vaccin. Wadje wafanyihe ze vaccin, raisi wahe daula haka mbenufu. Harumwa le bundjilio lafanyishiha djana, lahe interministériel lahusu owade unu, haka mbenufu uka harumwa muda mshashi pvanu, mwandzo hena za ufanya zifanyiwa, no Wakomori pvao wandjie harumwa barnamaji yahe ze vaccin. Ngadjoka ze vaccin izo ngapvo zindji, ngapvo zambwao AstraZeneca, iyo ngefanyiwao Angleterre, ngerumilwao ni baadhwi za ntsi, ngawe inu Sinopharm, ngawe Sputnik, hama nde heli ridjuwao sontsi pia, uka sisi na ngusiano makhsus, ndasi no wananyasi wa Chine, sha ngapvo watwaliwao, mtwalaa ngwafanyiwao, namna ya ukao mwando waho mwezi wa mars kamngwapvendze, en tout cas, izo ndizo raisi wahe daula ya amrisha, ike ze vaccin zinu ziparihanihe harumwa entsi na wandru wandiso uzirumia, djeheli ikao ngazifanyishao harumwa zentsi za saya, ezadunga pvo nde zahusu omdji o likoli, wandru wakituka wandisa, université wandisa, wadunga wadjwenda mfumdraru idjao, halafu wamwiso wadje wandjie mtsa mwezi wa mars. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi ngamina suala, Monsieur le Ministre. Harumwa ze hazi za Semlex ikao waka uzifanya, hunu mwonesa ukaya apvaha ye daula ngwarengao. Wakomori walindie changement harumwa ze hazi zahe ze passeport ne ze carte d'identité ya uheya hausi hazi yamba. Iyo ngedjofanyiwa ha mwishiliano na Semlex. Ili, parce que hata mba taradudi djoka undjia, sha iyo nde heli sharia sha hantsi, halafu yapvo sharia ndishirumilwao. Sha ikao wandru wadjitamalakio ndrongoo, yapvo ketsi nafasi ruka wandru kwatsu hutadjia msaada wa tekniki hau wa ndrongoo zindrwadji. Na unge beshwa, eka ngatamalakio, sha wadjao ngadjoka, aho mahutadjio ya lazimu rihundre msaada, aho nge ne mana ikawe raisi wahe daula hamba uka hena zukufanyishiha, apvo wandru na wahadisi waelewane nono na wana Semlex. Bwana waziri, usiku wa leo, nane ze passeport, ai, ze carte d'identité, ikao zitria fidjo kabisa, usoni mwa mamera, usoni mwa wizara za habari za ndani. Mamera kwatsina carte d'identité. État civil. Acte d'état civil. Zihezwa ye bei, harumwa ye baraza la mawaziri, mwa ye daula kamdjazidhukuru, kamdjazidhukuru. Zilo mbapvi. Epvanu nge lazimu relewane ndrongoo. Uka entsi inu kaitsayo dje hunu duniani. Ya ukaya, eka hena wakati wandru wandza kome mba hindru waiheze hena wandru kwatsuma mba katsidja. Nge apvo ngatsuenda soni. Ngapvanu ntsi. Ha? Ntsi yo ulelesheha, ho mtsango wa haina mdzima. Haina mdzima. Na harumwa haina mva. Sha, e décision suspendewa pour le moment. Ngaitwaliwao zaidi, ha, e namna ya ufanya, sha narelewe ndrongoo. Narelewe. Sha omheyo. Kana udjua, mheyo, ngudjua amba mheyo, na ngaridjua uka ngapvo baadhwi ya hatru mndru ngwendo hata twaziwi djana afanye extrait de naissance ya shikomori. Katsudjua izo. Kazidjua hata nyinyi ulo pvanu nyontsi pia na mdzima nguzu. Donc, zinu nguzina ridjuwe ukaya ntsi yo ulelo ha mtsango. Na omtsango uwo, hunu si mengoni mwa ze ntsi rilo ntsini kabisa mwa utsangia yentsi hawo yende usoni. Ngamdjoka yo ngedjoka utria polémique sha ne tsi problème. Hunu, ngasi 9% ya impôt. Ya ungadjoka unde ntsi hatru dje. Ha? Yapvo ya lazimu yake ntsini ntsini ndolo 34%. Ane fasira apvo kakatsutsangia yentsi. Halafu si ushangaye karidja ngarisaidiwa. Ye misaada ila, sha. Ye misaada ila, ila wandru hata mrumeyo Farantsa. Ngarishelezao uka mrumeyo Farantsa, wamba 5 euros. Yenda hula mkate, pvala ngulipvo impôt, ka ngulipvo, ilambwa hindri, ilambwa o, e Kingereza mbwa ho VAT, tsidwaze Shifarantsa, TVA. E TVA. Ngono, apvo hata umeyo, ngulipve TVA. Donc, affaire inu, tsidjo hama kibali ndo ziheya. Bese, nge lazimu rukentsi rishiliane. Iyo nde za lazimu, labda rihadisi zaidi. Tsidjo hamaki. Yapvo, ngarambilanao, risambilane ndrabo ba. Makartasi yayo, ngarifanyao trafiki zindji. Ngaripvao mendji hule, raha nayo ya hambwa. Ngarizidjuao sontsi pia. Bona la mendji ndo Bwana waziri. Ni suspendeo. Abderemane Ahmed, RCM 13, usiku wa leo, ye Sinaco, wafanya majadiliano wadjo na watrangazadji, waonesa ukaya ngwadjusao mhono, harumwa mahadisi yanyu danyayi, ha ukaya ngamwambiao ndrabo hakuu. Le suala linu djandza lidjitamke namnadje, kwezi mtukufu? Yo, ba wadja we Sinaco, tsina namna ufanya hazi. Eka ngwaona ndrongo wambiwa ndrabo, dja katswa ndo hadisi. Ngena wadjusa. Eka wadjusa ridjusa. E sirikali tsi djao. Ngasi tayari rikentsi na Sinawo, wadje rihadisi izo ambwa mbwa ndrabo. Sha iyo tsina namna yofanya hazi, iyo kena uriruhusu rende usoni namna iyo. Ha? Yo, wo ngwaona dhwamana, sisi ngasina dhwamana. Ha? Yapvo kabla hama nda iyo, wandru kantsi wamba, eze ndrabo wambiwa ndazi. Almuradi sisi ngasi yapvo, e wizara, Be sho anda apvaha ngasi tayari djeli hadisi. Wadje wanibaliye ushahidi wa izo ndrongoo wamba ndrabo. Neka wamba ndrabo ngadjuzi rekebisha zike kweli. Salim Abdallah, Comores News. Saada al-Wazir, mndru kamna ndo fanya constat, harumwa ye covid, harumwa libakia la handani la pvili, mndru ngono kanga hasara zindji zidjiri hususwan nda harumwa mdji wa hezi, holiho nde mabahazaza wenye maluka, nusu ngapvundziwao. No raka ridjeshi ya mtwalaa, mwawafikirilia, wandru ka wandru makafa, ho Japan, mndru ngona ame polisi ne gendarmerie, hamuku, awero linku ihao, ndo rengo wandru watso ustehi couvre-feu haku haku, sha izo karidjeshi ya maparo wafikiri amba wandru wale makafa vundzwao. Izo karidjafunga tsana nizo uwe ambao, uwe ka ambao aba heza isinako. Zo zifunga tsana. Sisi ngasi tayari hadisi. Halafu ngwambo ukaya polisi ne gendarmerie warantsi wanu ngwavundza we maduka. Na utsa wanu ngwambo ngatsumosi ya wandru masi. Wandru wasi wawavundza, wazi, na? Wasi wakapu, ndziani. But, ani yapvo efasira yapvo. Ndo ukaya we polisi ne gendarmerie ngwao harumwa wazunguhao, yo nde mana wasi hwao wandru. Yapvo emaduka tsena hamba ka ngapvundzwao haku haku. Ngatsi ngawena, pia, tsi ngawena. Pia na pvo, kwatsu shinda hata watso, ngamatwando amada, Wakadjotsa haya gendarmerie, ro, la ilo ndaone komanda wahe polisi, mana pvo, eka kweli ngazidjiriwa namna iyo, yapvo kwatsu tekeleza dhwamana zaha. Mashallah. Zarura haka djaishiya. Statistique. Wewe utso hamba statistique, parce que pvanu, eka ndo uvundze maduka izo tsi za leo, eshele. Zo zizidi, kama kufuru. Zizidi, pvanu hamba kufuru. Hamba kufuru, zo zizidi. Ewa, bo, yapvo nge kadjo ziredjei, harumwa mwanano udja. Waziri, Safri Comores Info, masitaki yasi ya mwezi wa nusu, nde ANRTP, watowa. Nyinyi Comores Info. Ah, si Comores Info. Karibu na mambo kweli, hao. Tsidofanya spéculation na wakati. ANRTP watowa hatuwa ya uziya katu zila promotion za Telma, ya uongoza namna ya urumia ze crédit, ze connexion za nyumeni. Itsongeza, imakati yanu mara yangu wadaiyo kana, ra Comores Telecom ra Telma ngwapvo djiro haku haku. Nge ANRTP kwadjadjeleza. ANRTP kwadjadjeleza, kwadjeleza mana kanga bidi wake concurrence, concurrence tsike indji, ede melezo. Amba kaye concurrence tsike déloyale. Tsidjao? Sha, tsike déloyale, kanga pvo concurrence, nge lazimu wandru wastehi ye mishindzi ya concurrence. Sha ina ndo watsifanye namna ya handza wangamizo wananyao. Maana kwatsina les mêmes droits, et les mêmes avantages. Sha hini mwatsongeza. Ah, ndjara. Sha pvo justement nde mana ANRTP wa corriger o. Halafu ngo tukiwa wa corriger wa. Ah, sha ngarikoza usimara iya. Wo, i corriger wao ukaya, eka concurrence nge fanyishiyao, nge lazimu ike sawa. Sha pvatsike mdzima udjo amihe mwananya, ha? Na iyo, izo kweli, ngapvo baadhwi za makatiba, ikao riasinyi, si sirikali, reka leo, reka djana, ikao ngayo déséquilibré, ha? Na lazimu waparihanihe ze solution za lazimu, sha kaina udjo yabaki ya namna iyo. Oh, bwana waziri, marahaba, naam. Bwana waziri, pvwaka pvwangadja opération ya nettoyage des fichiers, opération ya contrôle physique yakaya twandziani ne ministère de la fonction publique. Ngasina muda mwindji pvanu, e ma contribuable kwatsudjuwa, opvahanu e ma salarial ya wasuli hata pvahanu opération yangadja hali. Ewa, ngawena haki, mana ye raisi wahe daula ngasina mifumo mili pvanu, haamrisha hadisi yahe fichier ya fonction publique iyo iredjeilwa, ifanyiwa kikweli. Hata hahantsi namna ya lazimu ifanyishihe, ha, ili wandru wadjuwe ukweli wahe le suala linu, mana hama rende ha serpent de mer, e kizungu, wandru kwatsushinda wawaswili harumwa ye mahutadjio yalindwa, au sha pvwadja taratibu za nyumeni, ngaridjo zono usoni iho za amrishiwa ye waziri wahe mali, ne waziri wahe fonction publique wasitrendziani, namna ikao sirikali ngwadjoka na uhakika yaho wandru réellement wafanyao hazi waliwao ne sirikali, na wawekao ngiyo na uhakikifu wadjao upande uwo, ya ukaya ngwalipvwao pvatsina ufanya hazi, tsoka wetsa tabese, owendji wahao kwatsi harumwa ntsi. Marahaba. Marahaba. Marahaba.